in coter ih, a vorhlam vang thacak in in hruai ih, LCF UM khawmpi a voi nganak tla lunglai zet le hiti vekin picang zet ih hmang thei ding lam in hruaitu kan Pathian sunglawi si ko seh. Lamhla lamnai sin mikhual zate siseh, tualsung a ra suaktu Pathian in a thar in nan lungthlitum lo kimter hram seh. Ih lungawi thusimnak in caan run thok ka duh ih, a sermon ngai cu a sau lo ding tuihsun hi. Ih mizan lam ihsi in ṭuanpi in tangka in hlawm ih kan thinlung ah lungawinak in a khat cio in ka hmu. Tuihsun ah diriam ngaingai in semtirnak ihsi in kan thok ih voikhat minit 20 tluk ah nasa ngaingai thlarau lam thu ṭha ṭha Pathian in fah zo. Hi tuihsun ah tawite lungawi thu sim ka duhmi cu Pathian ṭhatnak tlunah tuihsun ah kan lungawi thu kan sim tlang kei uh ti sim ka duh si. Mi khua le mi ram ah kan ra ih mi hrekkhat in rak hmuhnak le thlirnak ah hin cun rel zok rero, tlan zok rero ding tla hi kan bang nain a voi nganak rori Pathian in tuihsun ah hin lungdiriam tak in hiti vekin caan kan hmang thei hi Pathian ih lamhruainak cak kan hnenah a um rori ti hi kan zate in kan thei ding ih tuihsun ah pumpak cio khal in Pathian hnenah lungawi thu kan sim kei uh ti kha von sim ka duh. Cule a pahnihnak ah kawhhran tlunah lungawi thu sim ka duhmi cu tuizing ah kan sungṭuan in kan mission rawngbawlnak, kan mission hnaṭuannak highlight a tawi zawng tein run sim tikah nan zate thinlung ah hin lungawinak in nan khah ve cio ka zum. Pathian hi kan tel lo khal in hna hi a ṭuan in mangbangza hi a tuah ding. Asinain kannih in hmang duh ve le kanmah feh tlang in hna a ṭuan duh hi a sunglawi hi ka ti. Tuizing caan ah hin kan mission hnaṭuannak lamhla lamnai hmuh tikah hin Pathian tlunah hin ka lungawi taktak. Hmailam caan khalah Pathian in in hman theinak caan ah hin kan thazaang kan suah sinsin kei uh. Lamhla kan mission daithlan loin lamnai kan keh le for ih a ummi tlun khalah kan zate in kan ṭuan sinsin kei uh. Bawipa in tu hi kan caan in pekmi a si ti kha lungawi thu kawhhran te kan ṭuankhawmnak tlunah von sim ka duh ih, cule ṭuanpi rawngbawlpi tla in a run tarlang zo ih, tuizing ah mi hrekkhat in kan thei zo ding Sa Isaac Van Tling kan rak hmu ih, kan lungawi zet. Anih hi kan Falam mi lakah hla phuah lam ih Pathian in thluasuah a pek zet a si. Hla khal a sak thei ih, hla a sak lawng si loin tu hi media lam le movie lam, hla lam ih cuti vek ih kan miphun lakah Pathian a hman rero mi si. Kan lakah tuizing ah a telnak khal hi sunglawi ka ti tuk ti kha lungawi thu von sim bet ka duh. Le tuihsun hi kan zate in tawi si, ṭha si, fel famkim si kha kan duh ih, kei khal cuti in tawi tein caan ka hmang ka tum ding. Pathian hmai kan tum ding. Bawipa, tuihsun ah nangmah lawng in pumpak thinlung nunnak hi cak zet le ralṭha zet in in tuah thei. In hip khawm ta cengceng cu Thlarau Thianghlim Pathian kam hnih khat te kan hnenah na awkam thlah suak awla kan zate kan thlen cin si in ningti thlaphang ih a phurtu si loin na cahnak parah ṭhum aw ih ralṭha zet ih hmai a ror ih na ruang ih hlawhtlinnak kutcatial le hlawhtlinnak mangbangza a ṭuan suaktu kan si theinak dingah in bawm hram aw. Na kut nung suah rundamtu Khrih kan hna lo kan bia kan bia. Amen. Tuihsun kan thupi cak zet le ralṭha zet in um aw timi a hmaisa ah tawkah Pastor Hmung te in kimcang takin historical background kan ti ding ih, Israel le Pathian minung in sersiam ihsin Joshua tiang kha a run rel ih, kei khal sim ding dang ciamco ka thei lo, khai sungah ka run lut ding ih, a simmi thaw in a thuahmi pahnih khat khal a um ding. Mah lawngte cu cuih simmi sungah khan Pathian in ṭul a ti zat in sim ko ding ti ruahnak ka nei. Cak zet le ralṭha zet in um aw, tiah Baibal cang, Baibal in simmi kha ka run siar ding. Hmun hnih ka siar ding. Daan Peksalnak 31 cang 23. Cule Bawipa in Nun ih fapa Joshua hnenah cak zet le ralṭha zetin um aw. Ka tiam ciami ram ah cun Israel mi pawl na fehpi ding ih na hnenah ka um ding a si, tiah a ti. Joshua bung 1 cang 9 kan siar ding. Cak zet le ralṭha zetin um aw ti ih thu ka lo pekmi cu ziangtik hmanah hngilh hlah. Ṭih hlah, na thin nau hlah, ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding a si, tiah a ti. Joshua bung 1 kan kau le vete in Israel mipi pawl in an rinsan em em le Pathian khal in mangbangza a kutcak thil ti theinak a langsuahmi pa Israel hruaitu Moses a thih thu kan hmu ih, cule vete in Pathian in Moses rak thlun ringringtu, a kaizakiltu, a rak bawmtu Joshua kha a thil ti thu kan hmu. Himi zawnte ah sim ka duhmi cu, cak zet le ralṭha zetin um aw ti catlang kan tarmi le a tlangpitu hi i von ngai liam men khi cun catlang mawi zet men tla khi a bang ngaithlak tla a nuam. Amah lawngte cu thuk deuh in kan rel a, himi thu hi thupi tuk, thupek poimawh zet a si ruangah a fengsinnak dingah a lenglam thu hna malte ka sim ding. A dunglam sau tuk cu ka rel lo ding ih, Mosi a um nawn lo, asinain Pathian in Israel mi pawl kha Kanaan ram ih hruai luh kha a thutiammi le Pathian ih program a si. Pathian ih program sungah Israel mi pawl kha Mosi hmang in tu ah hin Jordan an thleng hrih lo deuh ih lamlak ah an rinsanmi hruaitu a um nawn lo. Cutikah Pathian in Israel mi pawl kha Joshua hmang in ramtiam sungah hruai luh ding hna tumpi kha a pek. Cule himi hi a thupit zia Pathian ih thupek a si. Mosi, sorry, Joshua hin i daikhan thei hrimhrim a si lo. Jordan tiva an kan laifang ah hin Israel mi pawl hi mipa lawngah 601,730 an si. An tam ho ko. A rinsanmi Mosi a um nawn lo. Joshua kha Bawipa in, nangmah in 601,730 kha Kanaan ram na hruai. Curuangah Pathian in cak zet le ralṭha zet in um aw a ti tikah hin Joshua ih liangpar ih ṭuanvo tumpi Pathian a thummi khi kan hmu thei si. Tuṭhimnak ah minung hi zat kan ra ih tusun ah hin 1000 kan kim ke maw, 700 thawng lo kan si ding sehla. Rangoon ihsin Malaysia hi vanzam in kan to a si le nazi 2 le khuai hrawng a rei. Cule vanzam ih hiti zamnak ah hin kilometer zawng in 2064 si. Cule a peng zawng in peng 1283 a si. Minung ting 6 tluk Kawlram ihsi in nangmah in Malaysia ke rori in na hruai ding tiin na liangpar ah ṭhum aw tiah a si la, ziangtin ha na ruah ding? Cutluk in hitawk ah Joshua ih liangpar ih Pathian in ṭuanvo a pekmi a tum ti hi tuisun ah kan thinlung ah um sehla. Mak ho ko. Cule lamzin tluang a si lo, lamzin va hawl cop ding. Hmaiah sa le ral an um thluh. Cumi pawl va do, cumi pawl va neh ih lamzin sial cia si lo, lamzin ah va neh thluh in Kanaan ram va luhpi ding a si. Voi hnih khat cu nangmah na zavawk le keimah ka zavawk ahhin cun ziang so maw ka si tiah hin kan ruat men ding nain kanmah le zawn ah Bawipa in ṭuanvo in pek tikah hin cun, Bawipa Pathian kanmah ah cahnak kan nei lo nain a cahnak thotho in ṭuanvo in petu cun kanmah fehter in hna a ṭuan suak ding a si ti kan zum ngam ding a thupi zet. Cule Joshua thuanthu kan zoh tikah hruaitu hlawhtling zet a si. Taksa dan ah an upat tuk Israel mi pawl hi. Joshua bung 23, 24 von zoh ta. Israel mi pawl in an upat tuk lawmam. Pathian in Joshua in thu a pek vek cekci kha Joshua khal in Israel mipi hnenah thu a von pek tikah kan lo thlun ding, Bawipa Pathian, na Pathian cu kan rian ding kan ti ding a ti. Cule kum 110 a si tikah a nun a liam in Joshua bung 24 a cemnak lam kan zoh a si len, a thih hnu tiang khalah Joshua ih nun lai san ih hruaitu pawl cun Pathian an bia ih Pathian duhnak vekin an nung tiah a dam lai a thawk pek ihsin a thuanthu lai siseh, a tar zawng siseh, Joshua ih thuanthu hi kan zoh tikah thuanthu mawi zetin Pathian in cinri nei loin a khaisang deuhdeuh, a hmang deuhdeuh ih a ko suaktu Pathian in a umpi ih hlawhtlinnak, minung tlunah siseh, ral tlunah siseh, amah thawi pehpar aw ah rinum Pathian in a ti kha kan hmu. Amah lawngte cu himi zawnte ah Joshua nun ihsin cawn ding kan hmuhmi cu a hmaisa Joshua thluntu ṭha a si ti kha kan theih ding a lo. Bawmtu tiin Joshua bung 1 cang 1nak ah a rung lang ih har kan ti cio zo khal in amah lawngte cu a tikcu caan a kim hlan ahcun tangdor zetin Mosi ih a ṭulmi ziangtinkim bawm dingah um a rak rero. Pathian in kan pumpak nunnak ah thil tumpi tumtahnak a nei. Kanmah le kan innsungsang amah lawngte cumi tuah suak dingah hin Pathian in thil fate ihsi hin kan nunnak a zoh ṭheu ti hi tuisun ni ah kan theih ding a si. Mi hrekkhat cu tui Pathian in retnak hi a fate tuk tiin maw lungkim tawk lo tla kan um men ding. Joshua cu Pathian in Israel mi pawl ramtiam Kanaan sungih hruai lut ding kha mission ṭuanvo a pekmi a si. Cumi a si tikah phang hlah, ṭih hlah, keimah rori in ka lo umpi ding. Thutiam in a khat ih Pathian in a umpi taktak ih Joshua hi a hlawhtling taktak. Leadership zawng in kan zoh a si khale zohṭhim tlak a si. A nun zawng in kan zoh a si khale zohṭhim tlak a si. Ziang ruangah ti si len amah rori a tar tiang kan zoh a si len Joshua bung 12 khi von zoh awla a hruainak hnuai ah kan hmuhmi cu siangpahrang 31 rori Joshua hmangin Pathian in a nehter cu te kan Pathian sunglawi seh. Jeriko a neh dan tla khi ruat hnik uh. Bawipa Pathian in a bawm ih a sawi ciat cu. Kan feh vivo ding ih san thuanthu ih um dah lomi Pathian in Joshua hmang a tuahmi cu Amor pawl thawi an do awk tikah maw ninu Gibeon khua tlunah dingpi aw. Maw thapa Aijalon horkuam tlunah dingpi aw. Thu a hon pek ih Bawipa in a ṭongkam a tuahnak thluasuah in cutiin an neh lai hlah lo ni a ding ih Bawipa Pathian in amah ih cahnak si loin a telpitu, a dinpitu, a umpitu, a hruaitu Pathian in a thlennak par hlawhtlinnak a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu kan hrangah a thupi bik a si. Tuisun ni ah hin Joshua vek cekci in Pathian in mi tampi hruaitu dingah in ret lo tla si ding. Amah lawngte cu kan zate hin Pathian in tuisun ah cak zet le ralṭha zet ah um dingah in duh ko. Mi hrekkhat cu nu le pa dinhmun in kan fale pawl hmailam a fiang lomi mi pitling Pathian hman tlak si ding ih hruaitu dingah Pathian in cak zet le ralṭha zet in um aw in ti a si. Cun sin kanmah le kan liangpar cio in pekmi hnaṭuan par khalah Pathian in amah rinsan in a thuthlunnak ah cak in amah thawn ṭuan tlang in in pekmi hna hrimhrim ah ṭih le ngam lo le huphurh le zumnak nei lo vek si lo in Bawipa ih cahnak parah ṭhum ih hmai nor ding hi Pathian in in duh a si. Pathian cu a thutiam ah a rinum ih Joshua in a thlun tikah Pathian in nehnak a pek. Cule mitui ka run rel zuak zimi a nun hrimhrim hi zohṭhim a tlak. A tar zet thlang nain Joshua bung 13 cang 1 kan zoh a si len Bawipa in Joshua na tar zet thlang nain a ram lak ding a tam. A tar hnu tiang khalah Joshua hi Pathian in a heuh tuah lo mi si. Tuisun tu ni ah a thupi tuk lawmam ka ti hi nun hi. Kan zoh peh vivo a si len Joshua bung 24 cang 15nak kan theih lar em em mi mipi hmaiah a ding ih kei le ka innsang cun Bawipa lawng kan rian ding tiah Sekhem hmun ah a nunnak rori in a innsungsang rori in Pathian ding zet ih thuthlung kha a tar kum tiang ih Bawipa an rak thlun hnuah tu khalah kei le ka innsang cun Bawipa lawng kan rian ding tiin a ti suak. Cumi cun mipi zate nunnak a cakter ih mangbangza in thuanthu a khar a si. Tuisun ni ah Bawipa Pathian in nangmah kha midangpi si dingah a lo tuah lo. Keimah hi ka sinak si loin midangpi vek um ding kha Pathian in tuah lo. Kanmah le zawn cia tu in retnak kha Pathian in tumtahnak in ret si. Niam deuh minung lam hmuhnak dinhmun in kan um kha, kha kha Pathian a lo retnak a si. Khai hmun ah khan Bawipa a ṭha bik suai bawh ding dingah a lo si. Ka thiam lo, ka ti thei lo, phuahlam tuah in neta le ti hlah. Tu rori Bawipa i a lo retnak kha Pathian i program si. Khami sungah khan Pathian sunlawinak hrangah, midang hrang ṭhatnak ah tiin a ṭha bik suah. Ziangah ti len Bawipa in nehnak hlawhtlinnak cu a lo retnak parah vuivai loin, phunzai loin hna na ṭuan a si len amah in a lo bawm. Pathian in bawm hi kan hlawhtlinnak a si. Bawipa in bawm lo cun zianghman kan si lo. Amah tel lo cun ti theimi hrimhrim kan nei lo. Kan thiamnak khal rinsan a tlak lo. Amah lawngte cu Pathian in in dinpi, in umpi a si ahhin cun cucu hlawhtlinnak a tling. Joshua bung 23 ka run siar ta ding. Joshua bung 23, cang 3-nak le cang 1-nak hi a mak zia cu Pathian in in umpi, in hruai a si ahhin cun cang 3-nak ah a netnak ah nanmah lamṭang in Bawipa nan Pathian in ral a do a si. Kan Pathian sunglawi seh. Israel lamah Pathian a ṭang. Cucu an nehnak a si a tawk ah. A hnuai kan zoh ding cang 1 ah a lo tiamkam bangtuk in nanmah ṭang in Bawipa nan Pathian in a do ruangah nanmah lak i mi pakhat hman in nan ral thawngkhat nan dawi thei a si. Kan Pathian sunglawi seh. A va mak ve, mi men men te khal Bawipa i cahnak in a umpi cun minung pakhat in thawngkhat tluk hi an neh hauhauh si. Kan Pathian sunglawi sin seh. Tuisun ni a duhdawtmi unau, Bawipa in hna tum deuh a lo pek ah maw, hna te deuh a lo pek ah maw, hrial hlah, el hlah, phunzai hlah. Cohlang aw, Bawipa rinsan aw. Na fehnak kipah ka lo umpi ding a ti ve. A cahnak rinsan aw, nangmah a si loin a ṭha bik zuam awla Pathian i dan ṭongkam hi zingah sunah siar aw, ruat aw, siah aw. A thu na thu nih amah na rinsan a si len na hmailam ah Bawipa a feh ding i, Bawipa in na pumpak tuahnak a buai cangvaihnak ah hlawhtlinnak a lo pe ding i, nang hrang khalah thazaang a si ding i, Pathian khal a sunglawi ding a si. Ruangah tuisun ni ah in retnak zawn zawn ah tlan hlah uhsi, phun hlah uhsi. A ṭha bik in Bawipa rinsan in ṭuan uhsi, cak zetin ding suak uhsi. Cutawk hmun ihsin Bawipa in hlawhtlinnak sang sinah a sunlawinak hrangah in hmang khawm ding a si. Pathian kan zate hrangah a thu thluasuahnak peksak hram seh.